Przyjaciele. W Ewangelii Łukasza jest taki zapis. Jezus powiedział pewną przypowieść człowiekowi, który krzyknął podczas jego głoszenia, taki miał emocjonalny wystrzał i powiedział: błogosławiony ten, który będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. Taki miał stan. Tak czasami, nie wiem, czy widzieliście, że oni tak potrafili w ogóle wybuchnąć. Błogosławione piersi, które cię karmiły. Tam takie, to do dzisiaj jest tak u ludzi, tam coś ich tam strzeli, wybuchnął. I ten tak wybuchł. Tylko Jezus to była taka ciekawa postać, że on... on nigdy nie zostawiał pewnych rzeczy samych sobie. I to było oczywiste, że błogosławiony ten, kto będzie spożywał chleb z Jezusem w Królestwie Bożym. To było oczywiste. To jest tak jak Bóg cię kocha. Bóg cię kocha. To jest oczywiste. Wiecie, o co chodzi? Jak ktoś przyszedł do ciebie, miał dla ciebie słowo, powiedział: Bóg chce cię zamordować. To było nieoczywiste. Ale Bóg cię kocha, to jest oczywiste. On błogosławiony, kto będzie spożywał chleb z tobą w Królestwie Bożym. A Jezus powiedział taką rzecz. A on mu rzekł: pewien człowiek przygotował wielką wieczerzę i zaprosił wielu. I posłał swego sługę w godzinie wieczerzy, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. I poczęli się wszyscy jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole i muszę pójść je zobaczyć. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wytłumaczonego. A inny rzekł: żonę pojąłem i dlatego nie mogę przyjść. Wiecie, ja to czytałem wiele lat, te teksty, ale dopiero w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, co tu jest napisane. No, ktoś jest zaproszony na wieczerzę. Jak sama nazwa wskazuje, wieczerza jest wieczorem. To jest wieczór. Wiecie, tam wieczerze jadło się już, kiedy zmrok zapadał. To był ostatni posiłek, kiedy Żydzi kończyli pracę, a kończyli ją przed zmrokiem, to kiedy zmrok zapadał, zaczęli zjadać ostatni posiłek. To była wieczerza, wieczorny posiłek. I teraz on przygotowuje ten wieczorny posiłek, bardzo duży, bardzo obfity, wielką wieczorną ucztę przygotowuje i jego słudzy idą do ludzi, podchodzą do jednego człowieka, idą do pierwszego człowieka, bo przede wszystkim zaczynało się od zamożnych. W samym okresie czasu, kiedy szły jakiekolwiek zaproszenia gdzieś na terenie jakimś, w mieście, we wsi, to szło się najpierw do najbardziej zamożnych ludzi, do ludzi, którzy posiadali najwięcej możliwości, najwięcej pieniędzy, najwięcej też władzy. I poszedł do pierwszego i ten pierwszy mówi: kupiłem pole i muszę pójść je zobaczyć. To się wieczór zbliża. Pole kupił. I teraz on musi zobaczyć pole. Kto kupuje pole bez obejrzenia go? No chyba ktoś, kto jest imbecylem. On dokładnie miał obejrzane pole. Kupił pole. No kurczę, nikt nie kupi działki, jak nie obejrzy działki. Jest wieczór. Wieczorem ludzie się kładą spać. A on mówi: ja teraz będę oglądał pole, które kupiłem. Poszedł do drugiego, drugi był lepszy. Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Wieczór. On idzie wypróbować 5 par wołów. W nocy będzie orał. Rozumiecie? To jest absurd. To są absurdy. A trzeci, kurczę, przebija wszystkich. Mówi: pojąłem żonę, dlatego nie mogę przyjść. Żonę pojął. Normalnie wziąłby żonę i poszedłby z żoną. Pochwalić się żoną, wiesz. Fajna dupa, w ogóle ochajtałem się, zobaczcie, kurczę, wow. Wiesz, o co chodzi, no nie?
Mam żonę. Wow! Nie, on pojął żonę, nie może iść do tamtego człowieka. Pamiętajmy, że tamten człowiek jest najbardziej wpływowym człowiekiem w tym regionie. Ja nie potrafiłem rozgryźć tego, dlaczego, co to się w ogóle wydarzyło. I wiecie co, całkiem niedawno zrozumiałem bardzo ważną rzecz, studiując historię tamtejszych ludów, ludów semickich. I słuchajcie, to jest coś takiego, że kiedy w tamtych czasach ktoś robił wśród Żydów jakieś spotkanie, mniejsze, większe, to tradycja mówiła o tym, że kiedy się wchodzi na to spotkanie, to się daje pieniądze właścicielowi. Błogosławi się właściciela, dlatego że właściciel zaprosił ich do siebie. Ja zacząłem szukać w necie nawet pewnego rodzaju filmów z tym związanych, bo ja musiałem to zobaczyć. Ja zacząłem oglądać sobie pewien taki, nie wiem, paradokument, no nie? Jak wygląda szabat, nawet dzisiaj. Że potrafią ludzie siedzieć przy stole szabatowym i wręczać pliki pieniędzy właścicielowi domu, dziękując mu za to, że zaprosił ich do domu, czyli ta wieczerza kosztowała. Oni nie przyszli, oni odmówili nie dlatego, że jeden chciał oglądać pole po nocy, drugi chciał orać po nocy, a trzeci pojął żonę i też nie chciał przyjść. Każdy z nich zapłacił pieniądze. Jeden zapłacił pieniądze za pole. Rozumiecie? Drugi zapłacił pieniądze za wołu. Żona była najdroższa. W tamtych czasach, żeby wziąć sobie żonę, trzeba mieć szmal. Jak ktoś był pusty w ryj i szedł do ojca i powiedział, w ogóle daj mi swoją córkę, to ojciec powiedział, ale ile ty masz pieniędzy? Czy ty potrafisz utrzymać moją córkę, przynajmniej na takim poziomie, na którym ja ją utrzymuję? Ojciec, żaden normalny ojciec nie oddał swojej córki w tamtych czasach w ręce mężczyzny, jeśli mężczyzna ten nie był w stanie zapewnić jej bytu, przynajmniej takiego jak ten ojciec, a spodziewano się, że będzie większy. Każdy z nich zainwestował w coś. W pole, w woły, w żonę, zrobili inwestycje. I wiecie co? I oni mu powiedzieli sami do siebie w swoim sercu. Nie no, tam nie możemy pójść. Bo my już wydaliśmy nasze pieniądze na rzeczy, które były dla nas ważne. Nie damy tam naszych pieniędzy teraz. Nie damy tam naszych pieniędzy. W pewnym sensie oni mówili w swoim sercu, nie stać już nas na to. Ale wiecie, oni mieli dużo pieniędzy. Ich było stać na kupno pola. Ich było stać na kupno wołów. Rozumiesz? Nawet po dzisiejszych cenach, jakbyś kupił sobie 5 par wołów, no nie? To zapłacisz przynajmniej po 10 tysięcy za sztukę. Rozumiesz? Dychę za sztukę zapłacisz. Tak? Czyli 100 tysięcy wydał na woły. Tamten wydał na działkę podobne pieniądze. Ten na żonę, nie wiem jaka była żona. Rozumiesz o co chodzi? Ile ona była? Ale wiem, oni zainwestowali w swoje życie. Ale zapraszał ich ktoś możny. Zapraszał ich ktoś, kto chciał, bo o co chodziło? Zaproszenie do tej osoby nadawało wartości ludziom. Zaprosił mnie wielki możnowładca. Jestem przez niego szanowany. Ich wartość, ale niewymierna jeszcze w tym momencie, urosłaby, gdyby tam poszli na tą wieczerzę. Ale oni sobie pomyśleli, po co nam to? Po co nam błogosławieństwo lokalnego szlachcica, czy tam lokalnego hrabiego, czy lokalnego lorda, po co nam to? To jest takie niewymierne. Tytuły są, wiecie, tytuły są, szlacheckie tytuły są niewymierne, jak się je dostaje do ręki. Jak ci dają, kurczę, królowa brytyjska by ci dała dokument, że jesteś szlachcicem, to jest takie niewymierne, no nie? Tylko to potem się przekłada na całe życie. To się zupełnie inaczej robi interesy. Rozumiesz, jak jest się, kurczę, ser. Rozumiesz, o co chodzi? To się inaczej interesy robi. Zarabia się tylko na tym, że jest się ser. Ale oni nie chcieli tego. Oni nie wierzyli w to, że ich stan życiowy może się podnieść przez to, że zostaną pobłogosławieni, przez to, że przyjdą na tą wieczerzę.
Oni nie chcieli inwestować w swoją przyszłość. Rozumiecie? Oni nie chcieli. Oni nie chcieli. Ale to był bardzo bogaty człowiek, dlatego on powiedział, dobra, olać ich. Idźcie i weźcie tych, którzy nie mają nic. Wiecie, bo o co chodzi? Jemu nie chodziło o to, żeby złupić tych ludzi z pieniędzy. Jemu chodziło o to, żeby ich pobłogosławić. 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 Wczoraj oglądałem kawałek takiego filmu, gdzie człowiek pobłogosławił innych ludzi zrobieniem uczty, na którą wydał ponad milion dolarów. Zaprosił całą enklawę polityczną, która była wokół, do siebie. Wydał banie na to. To jest, rozumiecie, o co chodzi? Wydał bańkę. Dlaczego? Ponieważ on budował coś przyszłościowo. On zaprosił najbardziej wpływowych ludzi i chciał z nimi się podzielić swoją wizją przyszłości. I powiedział, chodźcie, zrobimy coś razem na tym terenie. Ale ja dziś za to płacę, rozumiecie? Ale tak naprawdę sama wasza obecność jest dla mnie, tak? Elementem, na którym ja będę mógł budować. Wy budujecie na mnie, ja buduję na was. Oni tego nie widzieli. Mało kto rozumie, że w Królestwie Bożym panuje zasada, że kiedy kładziesz swoje życie, to odbierasz je w wielkim proficie. Jeśli życie kładziesz, rozumiesz? Jeśli kładziesz życie, robisz to absolutnie świadomie. Świadomie, nie nieświadomie. Nie kiedy jesteś podkręcony emocjonalnie. Amen. Weź ten koszyk. Zanim będziecie podkręceni emocjonalnie, przynieście pieniądze. Od tego zaczniemy nasze uwielbienie. Od kasy zaczniemy nasze uwielbienie. Chcę, żebyście rozumieli, jak to działa. Zobaczcie, jak to działa. Zanim podkręcisz się emocjonalnie, zanim muzyka doprowadzi do tego, że twoja dusza będzie grała tak, jak gra niebo, konto? Konto zamiast piosenek dajcie. Czas dorosnąć, to jest dobre słowo na dzisiaj. Czas dorosnąć, to jest dobre słowo. Czas dorosnąć. Wszystko w swoim życiu ma swoją cenę. Wszystko ma swoją cenę. Chrześcijanie nie wiedzą w masie przypadków, że wszystko ma swoją cenę. Wiecie co? Ludzie myślą sobie takie coś. Ja mam za darmo życie wieczne. Nie masz za darmo życia wiecznego. Ktoś za ciebie zapłacił. Czy wy wiecie, że my mamy wszystko na krechę? Na kredyt idziemy do nieba. Na kredyt. Ktoś za nas założył. Ktoś za nas zapłacił. Łaska jest źle rozumiana przez ludzi. Ludzie myślą, to jest za darmo. Nie ma nic za darmo. Kiedyś rozmawiałem z naszymi przyjaciółmi z Holandii, z Marzenką i z Grzesiem. Rozmawialiśmy, żeby na przykład zrobić jakieś spotkanie uzdrowieńcze i tak dalej. I wtedy w ogóle oni mi powiedzieli ciekawą rzecz. Tutaj w Holandii nie możemy napisać, że to jest za darmo, bo nikt nie przyjdzie. Ja mówię, no to co damy na plakatach, że jest spotkanie uzdrowieńcze i wypędzanie demonów i to kosztuje? Oni powiedzieli, tak, musimy powiedzieć, że to kosztuje, bo do nas nie przyjdą, bo w tym kraju ludzie, kiedy widzą, że coś jest za darmo, to uważają, że to jest bezwartościowe.
to jak napiszesz 10 euro za to, że będzie działał Święty Duch, to oni tam przyjdą. Jak napiszesz, że za free, to oni nie przyjdą. A w Polsce, gdzie funkcjonuje mentalność dziada, myślicie, że my jesteśmy wolni od mentalności dziada? Ta mentalność wisi w powietrzu. Ona wisi w powietrzu. Ja się śmiałem, ja nie skończyłem ostatnio w ogóle tekstu tutaj. Jak była tam cena za ciasto, słowo honoru, była cena za ciasto i zostało tego ciasta, ludzie nie chcieli tego ciasta. Nie chcę tego ciasta. Jak Anita powiedziała, ciasto jest za darmo, ludzie, nasi ludzie wypełnieni Duchem Świętym biegli, żeby wziąć kawałek ciasta. Nikomu do bani nie przyszło, pójdę, zapłacę za te ciasto. Wezmę te ciasto po nabożeństwie, pojadę na dworzec centralny i te ciasto rozdam bezdomnym, podejdę do bezdomnego, mówię, słuchaj, mam dla ciebie kawałek ciasta, ale najpierw chcę, żebyś posłuchał 3 minuty Ewangelii. Ja masę razy tak jeszcze robiłem, rozmieniałem sobie pieniądze na drobne, 100 na drobne rozmieniałem, chodziłem, kurczę, rozumiesz, do szuli i kupowałem ich czas. Mówię, chcesz dychę? Chcę. Potrzebuję 5 minut. On mówi, dobrze. I głosiłem tak Ewangelię. Płaciłem za to, że głosiłem. Nie przyszło do głowy wziąć ciasto, kupić. Nie. Za darmo pójdę, zjem. Co to jest? To jest duch. To jest duch. To jest pod egzorcyzm. Pod egzorcyzm. Jak kiedyś przyjedziesz na dotyk nieba, albo tam do Tomka, do kościoła i się Tomek zapyta ciebie w ogóle, słuchaj, co ci jest? A ty powiedz, wiesz co, ja mam takie coś, że chcę wszystko za darmo. Wyrzuć to ze mnie, Tomek. Powiedz Tomek, w ogóle wyrzuć ze mnie w ogóle to coś. Wywal to ze mnie. Bo to coś mnie żre, to coś mnie gniecie. Bo ja chcę coś, ja chcę ciągle za darmo coś. Za darmo, za darmo. Wiesz, że cię dzieli od złodzieja? Tylko jeden przecinek. Bo za chwileczkę już spadasz poniżej zera i już nie tylko chcesz za darmo, ale jesteś w stanie zrobić wszystko, żeby zabrać coś innym ludziom. Wiem, bo byłem złodziejem tyle lat. Najpierw mnie wprowadzili rodzice w mentalność dziada. Rozumiecie? W dziadostwo mnie wprowadziła moja rodzina. A potem zostałem złodziejem, bo sobie pomyślałem, no tak, kurczę, za darmo, no to jeszcze mogę zabrać komuś. Ci ludzie, oni nie rozumieli, że nie ma nic za darmo. Wszystko kosztuje. Jak będziesz dziś się modlił do Boga, to wiesz co powiedz? Boże, tak jak tutaj stoję, w moim duchu, duszy i ciele. Oddaję się Tobie. Ty oddałeś mi swojego Syna, żebym wszedł do nieba. Idę do nieba, a teraz oddaję się Tobie. I chcę ciężko pracować na rzecz szerzenia Królestwa Bożego. I położę wszystko w swoim życiu, żeby pracować na rzecz Królestwa. I będę niezłomny, żeby pracować na rzecz Królestwa. Niezłomny. Oddam swój czas, oddam swoje pieniądze, oddam swoją energię, wszystko oddam. Dlatego chcę, Boże, żebyś mi w tym pomógł. Rozumiesz? Przyjdź teraz do Niego, właśnie w taki sposób. Módl się. Tak się módl. To jest modlitwa poddania. Modlitwa poddania. On na krzyżu oddał siebie kompletnie do końca. Był nagi, nie miał nic. Nic i nikogo. Halleluja! Uwielbiamy Ciebie! Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, On zmienia świat. Jestem tu i On tu jest. Jeszcze raz, weź mnie głośniej. Pewność mam i wiem, że wiem. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, On zmienia świat. Jestem tu i On tu jest. Ramię w ramię. Ja i Jezus, to będziemy świat. Ja i Jezus.
nie słyszę się. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus pewność mam. Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Ramię w ramię! Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Razem ja i Jezus. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Pewność mam. Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Ramię w ramię. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem. Głośniej mnie weź, nie słyszę się. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem. Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Hej! Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Pewność, pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem wszystko u nas się. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem Jezus, to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus, to będziemy świat. Ja i Jezus. Nie, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, hej! Z Jezusem, z Jezusem. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem wszystko. My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, halleluja! My wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem, z Jezusem. Pewność mam i wiem, że wiem. Krzyk! Nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przede mną wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam, on zmienia świat. Jestem tu i on tu jest. Ramię w ramię, face to face. Pewność
pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się, gdy przede mną wiary cel. Jezus ze mną jest! Nie pokona mnie już żaden strach, Jezusa mam zmieniać świat. Jestem tu i on tu jest! Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Halleluja! Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus. My wszyscy, my Lord, my wszyscy, my wszyscy, wiemy o tym, że z Jezusem, o, z Jezusem, z Jezusem wszystko uda się. My wszyscy, wiemy o tym, że z Jezusem, o, z Jezusem, z Jezusem wszystko uda się. Ja i Jezus zdobędziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus zdobędziemy świat. Ja i Jezus. My wszyscy, wiemy o tym, że my wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, my wszyscy, wiemy o tym, że z Jezusem, z Jezusem. My wszyscy o tym, że z Jezusem, z Jezusem wszystko uda się. To jest twoja wiara. My wszyscy wiemy o tym, że z Jezusem, wszystko uda się. Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się, gdy przede mną wiary cel. Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden świat. Jezusa mam. Jestem tu i on tu jest. Pewność mam i wiem, że wiem. Nie cofnę się, nie poddam się, gdy przede mną wiary cel. Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach. Jezusa mam. Jestem tu. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus, ja. Ja i Jezus to będziemy świat. Ja i Jezus. My wszyscy, wiemy o tym, że z Jezusem, wszystko uda się. My wszyscy, wiemy o tym, że z Jezusem, wszystko uda się. My wszyscy, my wszyscy wiemy o tym. To jest proklamacja wiary. Z Jezusem, wszystko uda się. To jest wyznanie. To jest twoje wyznanie. Wyznanie wiary. Wsłuchuj się w swojego ducha. To wyznanie wiary. To nie są piosenki. 20 wieków dzieli nas. Twoją historię spłycił czas. Choć zapomnienia spadł już deszcz, to w moim sercu prawda jest. Więc gdy demony męczą mnie,
Dałeś mi ducha mocy, podły książę nocy. Dałeś mi ducha mocy, Jezus, twoje oczy. Dałeś mi ducha mocy, podły książę nocy. Wiem, że nie. Dałeś mi ducha mocy, uciekać mówię nie. No, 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 no. I piekło musi cofnąć się. Musi! Piękny denowy, więc gdy demony męczą mnie, podnoszę głos wołający. Uri, gori, pretty high. Dałeś mi ducha mocy, dałeś mi ducha mocy. Dwadzieścia wieków dzieli nas. Dwadzieścia wieków! Twoją historię zmycił czas. Choć zapomnienia spadł już deszcz, to w moim sercu prawda jest. Wtedy patrzysz, podnoszę głos wołający. Dałeś mi ducha mocy, podły książę nocy. Dałeś mi ducha mocy, masz ducha mocy, ducha mocy. Dałeś mi ducha mocy. To życie dziwne jest. Patrz w ducha! Światło i ciemność, siły dwie. Głęboko w tobie! Patrz w ducha! Zamiast uciekać mówię nie. I piekło musi trzymać się. Męczą mnie, podnoszę głos wołający. Dałeś mi ducha mocy, dałeś mi ducha mocy. Dał ci ducha mocy, świętego ducha mocy. Dałeś mi ducha mocy, dałeś, dałeś mi ducha mocy. Dałeś mi ducha mocy. Dałeś mi ducha mocy, dałeś mi ducha mocy. Dałeś.
dałeś mi ducha mocy. Masz ducha mocy. Tysiące lat temu Bóg powiedział do Jozuego: Mojżesz, mój sługa, umarł. Teraz więc stań, przepraw się tu przez ten Jordan, ty i cały lud, do ziemi, którą ja daję synom izraelskim. Każde miejsce, na którym wasza noga stanie, dam wam. Amen. Każde miejsce, na którym noga wasza stanie, dam wam. Nikt przed tobą się nie ustoi, dopóki żyć będziesz. Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą. Tylko bądź mocny i mężny. Nie bój się i nie lękaj. Niech księga tego prawa nie oddala się od ciebie. Słyszę głos. Halleluja! I pozwól, abyś zgadł. Uwielbiamy ciebie! I wiem, że świat nie jest wart. Ho! Więc słucham po blady świt tych wybrzmiałych słów. Weź się w garść, wietrzy łzy. Weź się w garść! Dobrze wiem, że z diabła muszę drwić. Diabła muszę drwić. To jest śmierć. To śmierć. Po prostu zwykłe nic. Zwykłe nic. Mówiłem nieraz, że wierzę. Słowa rzucane na co dzień jak wiatr. Zamiast ronić łzy, lepiej wrócić na start. Alleluja. Umarło w Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest, łaski gest. Jeden łaski gest. I wszystko łaski. Umarło w Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest, nie skończy się. Alleluja! Przez Jezusa krew grzechu. Już mnie nie wprawi w trans. Śmierci dym nie zwiększy już jej szans. Już wiem, że mogę dziś tylko wierzyć w te słowa jasne jak dzień. Wiem, że wszystko już mam i to nie jest mój sen. To nie sen! Umarło w Bogu wczoraj. Wystarczy jeden gest, łaski gest. Wszystko ma już sens. Umarło w Bogu moje wczoraj, a dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Nie skończy się. Przez Jezusa krew. Znowu noc. Przez palce leci. Słuchaj się. Słyszę głos. Słyszę głos. Nie pozwól, abyś zgadł. I wiem, że świat nie jest wart. He. Nawet grosza. Więc słucham po blady tych wybrzmiałych słów. Weź się w garść, wytrzyjmy. Weź się w garść, wytrzyjmy. Dobrze wiem, że z diabła muszę drwić. Czy to wiesz, to jest śmierć, po prostu zwykłe nic. Mówiłem nieraz, że wierzę. Słowa rzucane na co dzień jak wiatr. Zamiast robić łzy, lepiej wrócić na star. Umarło Bogu moje wczoraj. Jeden wszystko ma już sens. Umarło
rzekł z tym, już mnie nie wprawi w trans. Luz! Śmierci luz! Nie zwiększy już jej szans. Już wiem, że mogę już tylko wierzyć w te słowa jasne jak dzień. Wiem, że wszystko już mam. Tu mnie zapisze. Nie! Umarł Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest łaski. Uwielbiamy Cię. I wszystko ma już sens. Umarł Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy. Dzisiaj wieczność. Przez umarł. To dzisiaj wieczność. Umarł Bogu moje wczoraj. Łaski jest. I wszystko ma już sens. Umarł Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Grzechu styl już mnie nie wprawi w trans. Twoja wiara w krew prowadzić. Śmierci dym. Twoja wiara w zbawienie wieczne. Nie zwiększy już jej szans. Ona Cię prowadzi. Już wiem, że mogę dziś tylko wierzyć w Twe słowa jasne jak dzień. Wiem, że wszystko już mam. I to nie jest mój sen. To nie jest sen. Umarło Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest, łaski gest. I wszystko ma swój sen. Umarło Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Przez Jezusa krew. Łaski gest. Wystarczy gest. I wszystko ma już sens. Umarło Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Przez Jezusa umarło. Umarło Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest. Łaski gest. I wszystko ma swój sens. Umarło Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Przez je. Umarło Bogu moje wczoraj. Potężny święty jest, duchu. Łaski jest. Sprawca wszystkiego. Wszystko ma już. Przyczyną wszystkiego. Umarło Bogu moje wczoraj. Sprawca i przyczyną wszystkiego. Jest, nie skończy się. Uwielbiam Cię święty duchu. Przez Jezusa krew. Umarło Bogu. Wystarczy jeden gest. Dzień Twojego nowego narodzenia. To dzień połączenia z Bogiem. Wszystko ma już sens. Połączenia z wiecznością. Umarło w Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest. Jesteś inny. Nie skończy się. Wiara w to, że jesteś inny. Przez Jezusa. Ona będzie prowadzić Cię. Umarło w Bogu moje wczoraj. On powiedział do Jozuego, nie bój się i nie lękaj. Wszystko ma już sens. Nie bój się i nie lękaj. Umarło w Bogu. Jestem z Tobą. A dzisiaj wieczne jest. Nie skończy się. Powiedział, wstań i idź. Przez Jezusa krew. Przejdź przez rzekę. Umarło w Bogu. Wczoraj.
wystarczy. Jestem z tobą. Gest, łaski gest. Co cię obchodzą ludzie? I wszystko ma już sens. Umarło w Bogu moje wczoraj. Co cię obchodzi zły czas? Wieczne jest, nie skończy się. Co cię obchodzą porażki? Przez Jezusa grzechu ty. Już mnie nie wprawi w trans. Nic. Śmierci dym. Nic nie może ci stanąć na drodze. Nic nie może ci stanąć na drodze. Nic. Mogę dziś tylko. Tylko. Wierzyć. Te słowa jasne jak dzień. Wiem, że wszystko już mam. To nie jest mój sen. Umarło w Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest. To zjednoczenie. To zjednoczenie. Przez Jezusa. Ze świętym Bogiem. Umarło w Bogu. To twoja tożsamość. Wczoraj, a dzisiaj zjednoczenie ze świętym Bogiem. Skończy się. Już nie sam. Umarło w Bogu moje wczoraj. Wystarczy jeden gest, łaski gest. I wszystko ma już sens. Umarło w Bogu moje wczoraj. A dzisiaj wieczne jest, nie skończy się. Przez Jezusa krew. Umarło, umarło w Bogu. Nie skończy się. Przez Jezusa krew. Umarło w Bogu. Kiedy byłem dzieckiem, byłem jedynakiem. Wtedy przez pierwsze lata byłem jedynakiem. Mój brat urodził się 5 lat później. Więc kiedy poszedłem do szkoły, do pierwszej, drugiej, trzeciej klasy, mój brat był tylko teorią w moim życiu. Poza tym był młodszy. Dorastałem bez możliwości powołania się na kogoś. Cała podstawówka to była walka o to, żeby w ogóle normalnie funkcjonować. Zawsze ktoś był starszy, silniejszy. Zawsze ktoś mnie skrzywdził, ktoś mnie kopnął, ktoś mnie popchnął. Ale wiecie, kiedy mój brat poszedł do podstawówki, to ja byłem 5 lat starszy od niego. Kurczę, mój brat nigdy nie przechodził takich rzeczy. Wiecie czemu? Bo wszyscy wiedzieli, że on ma starszego brata. Wszystkie dzieciaki wiedziały, że on ma starszego brata. Jego nikt nie popychał, nikt go nie bił, nikt mu nic nie zabierał, bo wiedzieli, że on się może poskarżyć starszemu bratu. I przyjdzie starszy brat i ze swoimi kolegami i spuści im takie manto, że się w głowie nie mieści. Człowiek bez Boga jest sam. Ale od kiedy ty poznałeś Boga, to przez cały czas masz kogoś, na kogo się możesz powołać. Wielu ludzi walczy z szatanem, tak jakby byli sami. Kiedyś mi Bóg powiedział: Artur, masz do wyboru, albo będziesz walczył z Nim sam, albo ze mną. Ja mówię: dobrze, Boże, jak to się robi w praktyce? I wtedy do mnie powiedział tak: przy następnej trudnej sytuacji życiowej, zanim powiesz precz szatanie, albo zaczniesz się gorliwie modlić w innych językach, to powiedz do diabła takie słowa: posłuchaj, śmieciu, albo ode mnie odejdziesz, albo poskarżę się Ojcu. On powiedział: powołaj się na mnie w rozmowach z Nim. Powołaj się na mnie. I pamiętam, zaczął się zupełnie inny przedział w moim życiu. Kiedy zaczynały się trudności, nie krzyczałem panicznie, tylko zamykałem się w pokoju. Zamykałem się w pokoju. Nie modliłem się w innych językach. Stawałem na środku pokoju i mówiłem do diabła tak: chodź, przyjdź, spotkasz się z moim Ojcem.
spotkasz się z moim Ojcem w tym pokoju. Spotkasz się z moim Ojcem. Krzyczałem i mówiłem, chodź! Nie mówiłem, precz! Mówiłem do diabła, chodź! Stań twarzą w twarz z moim Ojcem! Z moim Ojcem! Wiecie, co się zaczęło dziać? Miesiąc po miesiącu ja przestałem mieć opresję w życiu. I ja nie wiem dzisiaj, co to jest opresja. I ja modlę się o ludzi, którzy mają opresję, ale ja nie przychodzę opresji. Diabeł się wystraszył mojego Ojca, na którego się powoływałem w wierze. I jesteś z Bogiem. Cały czas. W ciemności człowiek się miota. Glory life. Zagłębia się w swoje fobie. Umiera kuląc się w sobie. Od grzechu lekka i gęsta. Ponuro osiada na twarzach. Zepsuła zatacza w zakręgi. Diabelską nutę powtarza. Śmierć przychodzi w swej ciszy. Bezwładnie mijają godziny. Czasem tylko je słychać. Zginę zła pajęczyny. Lecz gdzieś tam wysoko nad mrokiem błyska światło twych oczu. Przenika niestrudzenie śmiertelne. Czekam. Jak co zgonił, żegnę skąpione do słowy. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Demony mocą pobite. Halleluja! Toną w swych łezkach łzy. Szyjno glory serca. Śmiechem depcze ich trupy. Niosą swą prawdę do ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem. Błyska światło z mych oczu. Me słowa niestrudzenie. Niosą Twe Jezus zbawienie. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skrępione zasłony. I stanął Twój Chrystus jak as, szatanem twarzą w twarz. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as, z szatanem twarzą w twarz. Chmury wiszą nad światem. Widzimy w wierze. W ciemności człowiek się miota. Widzisz w wierze. Zagłębia się w swoje fobie. Oglądasz w wierze. Umiera kuląc się w sobie. Przeżywasz w wierze. Od grzechu lepka i gęsta. Nie widzisz naturalnie. Ponuro osiada na twarzach. Widzisz głębiej. Serc piekła zatacza swe kręgi. Widzisz jak widzi Bóg. Diabelską nutę powtarza. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni. Posłałeś wiatr. Ciemne skłębione zasłony. To wiatr Świętego Ducha. I stanął twój Chrystus jak as. To wiatr Świętego Ducha. Szatany posłałeś. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak as. Szatany śmierć przychodzi w swej ciszy. Widzisz w wierze. Dnie mijają godziny. Tylko w wierze. Czasem tylko jest słychać. Ja wzbudzam duchowy wzrok Ojca. U każdego człowieka tutaj. Lecz gdzieś tam wysoko nad mrokiem. Każdy człowiek widzi daleko. Błyska światło twych oczu. Widzi głęboko. Przenikanie. Widzi w wierze.
śmiertelnie zimne przestrzenie. Posławaj swój wiatr, co rozgonił ciemne sklepione zasłony i stanął twój Chrystus jak as szatany. Posławaj swój wiatr, co rozgonił jeden głos ciemne sklepione zasłony i stanął twój Chrystus jak as szatany twarzą w twarz. Mocą pobite szapery kora la ramadrela relore li ari menanero krori śmiechem depczę ich tłumy oliari lecir la ari menanetrelo niosą swą prawdę dla ludzi. Prego, prego, prego mariaro me ręce wysoko nad brodę prego li ari leso błyska światło z tych oczu rero la tiro laro me słowa nie strudzenie niosą twe Jezus. Posłałeś! Ciemne skłębione zasłony i stanął twój Chrystus jak as szatany! Szatany twarzą w twarz! Posłałeś świat, co rozgoni. Posłałeś świat! Ciemne skłębione zasłony bori, bori, i stanął twój Chrystus jak as szatany! Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne sklepione zasłony i stanął twój Chrystus jak as szatany. Posłałeś swój wiatr ciemne sklepione zasłony i stanął twój Chrystus. Sarabaka, Saramo, posyłałeś swój wiatr, co rozgoni więcej ciemne, skłębione zasłony więcej i stanął twój Chrystus jak as szatany. Posyłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony i stanął. Otwieramy, otwieramy! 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 Wszystkie bezprawnie zamknięte drzwi! Szatany! Otwieramy! Posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne sklepione za zasłony i stanął twój Chrystus jak as. Posłałeś! Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne. Uwielbiamy cię! Stanął twój Chrystus jak as. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął twój Chrystus jak as. Posłałeś! Posłałeś swój wiatr, co rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął mój Chrystus jak as. Szatany! Jak to rozgonił ciemne, skłębione zasłony i stanął mój Chrystus jak as. Juruba karabasa, tarabasa, katarababa, syjala ja katarabasa, kaparabasia Juruba karabasa, skoroba sejkarabasa więcej! Juruba sejkarabasa więcej! Święty wiatr! Święty wiatr! Ciemne, skłębione zasłony! Święty wiatr! Stanął twój Chrystus jak as! Święty wiatr! Szatany! Rogu i wej! Święty wiatr, to rozgonił! Dynero!
wietrze. I stanął twój Chrystus jak aż. Przewiej wietrze. Szatanem. Posłałeś swój wiatr, to rozgonisz. Ziemne skrępione zasłony. I stanął twój Chrystus jak aż. Szatanem. Są pobite, toną w łezka łuży. Halleluja. Dźwiękiem depcze ich trupy, niosą swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem, błyska światło z mych oczu. Me słowa nie studzą. Demony, demony mocą pobite, toną w tych łezka łuży. Demony są ranne. Z uśmiechem depcze ich trupy. One są ranne. Niosą swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad progiem. Piekło jest osłabione. Błyska światło z mych oczu. Me słowa nie strudzenie. Demony, demony mocno pobite, toną w swych łezka łuży. Z uśmiechem depcze ich trupy, niosą swą prawdę dla ludzi. Me ręce wysoko nad mrokiem, błyska światło z mych oczu. Jarabasa, Katarbasa, Kufłatale. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni. My Lord! Ciemne, skłębione zasłony. My Hero! I stanął twój Chrystus jak as. Szatane, posłałeś. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Ciemne, skłębione zasłony. Mocniej! Stanął twój Chrystus jak aż. Wyznawaj w wierze. Szatanem twarzą w twarz. Przypominaj diabłu jego klęskę. Posłałeś swój wiatr, co rozgonił. Ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak aż. To rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Wiatr, i stanął twój Chrystus jak aż. Wiatr, szatane. Posłałeś swój wiatr, to rozgoni. My Hero. Ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak aż. Szatane. Posłałeś swój wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. I stanął twój Chrystus jak aż. Szatane. Do góry, do góry, do! Posłałeś swój wiatr, co rozgonił.
jak ogień. Stanął Twój Chrystus jak as. Twój wzrok jak ogień. Alleluja! Sławy swój jak to rozgonił. Wyrypidlą. Ciemne! Bogiem, mówi Jahwe. Twoim odkupicielem jest święty Izraela. Oto zrobiłem z ciebie ostre brony. Brony nowe. Z zębami w dwóch rzędach. Abyś młócił i miażdżył góry. A pagórki pociął na sieczkę. Będziesz je przesiewał. I uniesie je wiatr. A burza je rozproszy. Lecz Ty będziesz się radował w Jahwe. Będziesz się chlubił świętym Izraela. Wszystkie obietnice Boże w Chrystusie mają swoje tak. Odkrywaj w sobie drugą stronę zbawienia. Ostrze Bożego sztyletu. Jesteś uratowany i uzbrojony. Nie straszne Ci przeciwności losu. Spójrz na to. Patrz w ducha. Patrz w świątynię. Patrz w świątynię. Nie szukaj Boga teraz. Patrz w świątynię. W świątynię. Patrz, gdzie On patrzy. On nie patrzy w swoje oblicze. On patrzy w świątynię. Patrzy w Twoje oczy. Spójrz w Twoje oczy. Zobacz siebie jako zbrojną świątynię. Wyposażoną. Umocnioną. Szatan
Can do everything. Ty, który uczyniłeś ze mnie świątynię. You made me a temple. Ty, który uzbroiłeś mnie. You gave me tools and weapons. Ty, który złamałeś jarzmo diabła. You broke the yoke of Satan. Moją własną ręką. With my own hand. Ty, który dałeś mi siłę. You gave me strength. Której nie miałem kiedyś. That I didn't have before. Wywyższam Cię teraz. I worship You right now. I exalt You. Wywyższam Cię teraz. I worship You. Wywyższam Cię teraz. I exalt You. Podnoszę do Ciebie swój głos. I am raising my voice to You. Wiem, że mnie widzisz. I know You see me. Wiem, że mnie słyszysz. I know You hear me. Wiem, że mnie cenisz. I know You value me. Wiem, że chcesz ze mną być. I know You want to be with me. Wiem, że zależy Ci na mnie. I know You care about me. Wiem, że jesteś przy moim boku. I know You are by my side. Módlcie się. Pray. Jezus, Ty uzdrowiał znały ulice. Uwielbiam. W zaułkach ciemnych, tam gdzie podłe życie wrę. To historia. Przyprowadzili do Niego ulicznicę, co gdzieś na rogu sprzedawała ciało swe. Chcieliby On dał prawo na kamienie, aby ją bić, katować aż do krwi. To historia zbawienia. Lecz on jej grzechy posłał w zapomnienie. Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Jezus, ja
bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy. Największą chwałą moją jest przy Tobie być. Jezus, Twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, na zawsze zniknął smutek mój i żal. Bo przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę mimo wzburzonych fal. Nie okazało się, że ludzkość go zdradziła. Diabeł roześmiał się okrutnym ha, ha, ha. A rzymska dłoń do krzyża go przybiła. Leje się krew, a serce ze bólu gra. Lecz po trzech dniach obiegła wieś Judeę, że Jezus ten opuścił w ciele grób. Wspominam to i serce me się śmieje. Poproszę, niech ktoś zatańczy. Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. O Jezus, Jezus, ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy. Największą chwałą moją jest przy Tobie Jezus. Jezus, Twa siła diabła do ziemi przygina. Zawsze zniknął mi żal, bo przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę. Mesjasza, Mesjaszem Jezus, Mesjaszem. Znały go ulice w zaułkach ciemnych, tam gdzie podłe życie wre. Przyprowadzili do niego ulicznicę, co gdzieś na rogu sprzedawała ciało swe. Dał prawo na kamienie, aby ją bić, katować aż do krwi. Lecz on jej grzechy posłał w zapomnienie. Powiedział im: Jezus, Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy. Największą chwałą Jezus, Jezus, Twa siła diabła. Jezus, na zawsze zniknął. Przebaczona jest mi każda wina, zwycięsko płynę. Gdy okazało się, że ludzkość go zdradziła, diabeł roześmiał się okrutny ha, ha. A rzymska dłoń do krzyża go przybiła. Leje się krew, a serce z bólka. Lecz po trzech dniach obiegła wieść Judeę, że Jezus ten opuścił w ciele grób. Wspominam to i serce me się śmieje. Dziś żyję w nim, u jego świętych stóp. Razem Jezus, powiem, powiem. O Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Jezus, wszelki ciężar spada.
ja bez ciebie. W moim duchu wciąż patrzę w twoje oczy, największą chwałą. Jezus, Jezus, twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, na zawsze zniknął. Jezus, Jezus, o Tobie marzę. Jezus, Jezus, ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy, największą chwałą. Przy Tobie będzie Jezus, Jezus. Twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, na zawsze zniknął smutek i żal. Bo przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę mimo wzburzonych fal. Jezus, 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 o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. O Tobie marzę. Jezus, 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 ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy, największą chwałą moją jest przy Tobie być. Jezus, twa siła diabła. Jezus, na zawsze zniknął smutek mój żal. Bo przebaczona jest mi każda wina. Każda, każda. Wycięsko płynę. Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Jezus, ja bez Ciebie. Przez moje oczy największą chwałą moją jest przy Tobie. Jezus, twa siła diabła. Jezus, na zawsze zniknął smutek mój żal. I przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę. Jezus, na zawsze zniknął.
to przebaczona jest i każda wina. Bezsennych nocy, Ciebie Jezus, ja bez Ciebie nie potrafię żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy, największą chwałą. Jezus, Twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, na zawsze zniknął smutek. Bo przebaczona jest mi każda wina. Puściło! Jezus, o Tobie marzę. La, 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 la. Jezus, go, go, go! Ja bez Ciebie. Go, go! Le. Trzyma woda! Trzyma woda! Trzyma woda! Na zawsze zniknął. I przebaczona jest mi każda wina. Zwycięsko płynę. Jezus, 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 Jezus! O Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Zbudzamy wodą sprawy! Jezus, zbudzamy wodą sprawy! Prego, Jezus, Jezus,
Yeshua, Ariano, Medrero, Latrio. O Tobie marzę wśród bezcennych posy. Guenero, Laria, Pedra de Santo, Noli. Jezu. Ruano, Niaro, De Quasi. Ja bez Ciebie nie potrafię żyć. Guero, Ladedo, Dadis. Melasia, La Pride. Największą chwałą moją jest przy Tobie. To jest miłosna modlitwa. Jezu. This is a prayer of love. Siła diabła do ziemi przybiła. To miłosna modlitwa. The prayer of love. Jezus. Na zawsze zniknął smutek mój żal. Bo przebaczona jest mi tylko wina. Jezus, o Tobie marzę wśród bezsennych nocy. Jezus, ja bez Ciebie żyć. W moim duchu wciąż patrzę w Twoje oczy. Największą chwałą uwielbiam Cię, Święty Duchu. I worship You, Holy Spirit. Niesłowny Duchu. Podnieś ręce. Raise your hands. Idziemy dalej. We go forward. Zaśpiewaj nową pieśń. Katar ben chanser me handle. To miłosna pieśń. The song of love. Jesus, I dream of you during my sleepless nights. I cannot live without you. In my spirit, I still look in your eyes. The biggest glory of mine is being next to you. Your strength is destroying Satan. My sorrow and my grief is gone forever. My fault is forgiven. And I am victorious through the light. Jezus, Twa siła diabła! Twa siła diabła do ziemi przygina. Jezus, Sharaman! Śniada jestem, lecz piękna. I am pale, but I'm beautiful. O córki jeruzalemskie. O daughters of Israel. Jak namioty Kedaru. Like the tents of Kedar. Jak zasłony Szalma. Like the curtains of Shalma. Nie patrzcie na mnie, że śniada jestem. Don't pay attention to the how pale. Że opaliło mnie słońce. That sun. How tent I am. Synowie mojej matki rozgniewali się na mnie. The sons of my mother are angry at me. Kazali mi pilnować mojej winnicy. They made me look for my vineyard. Lecz nie ustrzegłam tej winnicy. But I didn't watch it well enough. Bóg cię widzi. God sees you. Jako czystą postać. As a clean person. Nie ma dla niego żadnego znaczenia, jak cię widzą ludzie. It doesn't matter how people see you. Nie ma żadnego znaczenia, jak widzisz sam siebie. It doesn't even matter how you yourself view yourself. On cię widzi czystą. He looks at you and you're clean. Widzi cię czystą. You're clean. Widzi cię czystą. You are clean. Nie musisz się chować. You don't have to hide. Powiedz, Boże, nie będę się chował. Say, God, I will not hide. Nie obchodzi mnie, jak wyglądam. I don't care how I look. Nie obchodzi mnie, co myślą o mnie ludzie. I don't care what they think. Nie obchodzi mnie, co myślę o mnie dusza moja. I don't even care what my soul thinks about myself. Jestem piękny. I am beautiful. Jestem świątynią Boga. I am the temple of God.
Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać krzłoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać krzłoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Wielka burza. Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną. Widzę. Szklane morze zmieszane z ogniem, które płonie. Na tronie Syn Człowieczy. Płoną! Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane na tronie Syn Człowieczy. Płoną, płoną! Jest. Wiem, że otaczają Cię istoty. Otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Widzę. Widzę siedem lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane na tronie Syn Człowieczy. Płoną, płoną! Widzę siedem lat, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane. Więcej! Na tronie Syn Człowieczy. Otaczają Cię istoty. Otaczają Cię. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, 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 święty. Wiem, że otaczają. Szklane morze zmieszane na tronie Syn Człowieczy. Płoną, płoną! Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane na tronie Syn Człowieczy. Widzę siedem lamp. Na tronie Syn Człowieczy. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu! Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Halleluja! Trwa wokół Ciebie wielka burza. Widzę! Siedem lat, to świętym ogniem płoną. Szklane morze zmieszane. Na tronie Syn Człowieczy. Widzę siedem lat. Na tronie Syn Człowieczy. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać dźwięki. Wiem, że trwa wokół Ciebie. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać dźwięki. Wiem, że trwa wokół Ciebie. Uwielbiamy Ciebie, Święty Duchu. Wiem,
otaczają cię i są ty. Widzę widać błyski, słychać dźwięki. Widzę twa wokół ciebie. Te siedem lat to świętym ogniem płoną, ślady może zmieszane. Na tronie syn człowieczy. Widzę siedem lat. Na tronie syn człowieczy. Widzę siedem lat. To świętym ogniem płoną, ślady może zmieszane. Na tronie syn człowieczy. Hey, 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 hey. Widzę siedem lat. Szklane morze zmieszane. Na tronie syn człowieczy. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka. Uwielbiamy cię, Święty Duchu. Wielki Święty Duchu. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie. Święty, widzę siedem lat. Świętym ogniem płoną. Szklans może zmieszane z ogniem, który płonie. Na tronie syn człowieczy. Widzę. Widzę siedem lat. Siedem lat, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane, które płonie, na które zjemy człowieczy, jego oczy płoną. Wiem, że otaczają cię istoty, wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Błyski słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie. Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski. Mogę powiedzieć? Przyjaciele! Kto był wczoraj na spotkaniu z prorokiem? Czy jesteście gotowi na więcej? To przywitajcie proroka! We welcome! Prophet! We welcome you! Otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać słody. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty, święty.
świetle ziór otaczają cię istoty. Wieczę widać błyski, słychać wody. Chodzę dwa wokół ciebie wielka burza. Przekinę wino i nogi na rąk. Wiem, że otaczają cię istoty. Że kraj, hej, hej. Widać błyski, słychać wody. Nogi na rąk. Wiem, że dwa wokół ciebie wielka burza. Święty! Widzę! Widzę siedem lat, co świętym o tym powoli. Szklany może zmieszane. Rotira, rira, rira, no! Na gronie syn człowieczy! Szklany, glory, glory! Widzę siedem lat, co świętym o tym powoli. Szklany może zmieszane. Rotira, rira, rira! Na gronie syn człowieczy, jego oczy płoną. Hono! Hono! Widzę siedem lat, co siedmi o tym głową. Ślady Boże zmieszane. Siebie prajdą! Na tronie syn człowieczy, jego oczy. Hono! Hono! Wiem, że otaczają ci smoki. Cisze! Wyski, zbytać głowy. Wiem, że dwa wokół ciebie wielka burza. Święty, święty! Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać głowy. Uwielbiamy ciebie! Wiem, że trwa wokół ciebie. Święty, święty! Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Halleluja! Święty! Yeah. Wiem, że otaczają cię istoty. Uwielbiamy cię! Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty! Yeah. Święty! Wiem, że otaczają cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty! Wiem, że otaczają cię istoty. Powiedz do Boga, wiem, że jesteś gotów, aby przyjmować jeszcze więcej szczęścia do swojego życia. Jesteś gotów przyjmować jeszcze więcej namaszczenia. Jeszcze więcej siły. Wiem, że trwa wokół ciebie wielka burza. Święty, powiedz, jestem gotowy. Jestem gotowy. Jestem gotowy. Jestem gotowy. Go, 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 go. Jesus!
patronie syn człowieczy. Father, your fire is on. Our spirit is on fire. This is the fire of God in your spirit. We are on fire with your fire. Siła. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać trzody. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty. Glory medo lo traido le prido lo cadre dalla praso. Eruendo gloria ria seno guarda de secne mene moro. Rero gloria ria seria prade de clarda. Sena la cletera siro monenaro. Guerdo sorte la malpio sangre benedire. Aglo credo classi la predaro. Guario mentro di tiso metedo. Octoro cletera de la praida sa. Poi actori este wielki. Jak tu jestem ponad wszystkim. Jak tu jestem murem obronnym Jerozolimy. Jestem wielki wszystkim. Enormous. I am huge God. I am eternal God. Hallelujah. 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 Będziemy odbierać od Boga dzisiaj. We will be taken from God today. Receiving from God. To co przyniósł do nas przez swojego urzędnika. What he brought to us through his minister. Użyjemy wszystkiego. We will use everything. Co weźmiemy dzisiaj od Boga? That today we will receive from God. Przekujemy to na działanie. We will put it into action. Poszerzymy tym królestwo. We will broaden the kingdom with it. Splądrujemy piekło. And we will destroy.